Težak, noli, backs, frontside 180. Skrba, Mato, Čezma. Alright. Fogi isto, easy, noli, frontside 180. Težak s flipu. Skrba s flipu je verjetno tudi Fogi s flipu, alright. Težak je rekel, da gre na fakey flip, v easy. Skrba s fakey flipu. In še Fogi s fakey flipu, alright. Ok, poskus noli flipa, zdaj kaže Skrba. Če se ne motim, je, ne? Alright. Switch backside 180. Zaenkrat sta še vsi brez črk, ne? Skrba malo, ja, Skrba malo je, točno. Skrba malo. Noli, 360, alright. Težak, nakazuje noli 360, ja, ok, težak, tudi dobo L. Fogi z noli 360, Fogi z noli 180, alright. Torej zdaj imajo vsi L, zdaj so vsi izenačeni. Skrba si vzema za let, v easy, smooth sailing. Opa, heel flip, spoku, sick. Dajte en aplauz, no. Come on, people, come on! Fogi ponavlja za Skrbo. Fogi je ponovil. Heel flip, težak, tudi heel flip. Alright, smooth. Bomba. Ta game se igra do jutri zjutraj, oziroma dokler ne zmanjka triku. Skrba je zajebil fake heala. Zdaj kaže Fogi. Fogi pula, score tries. Zdaj kaže težak. Finale so ljudje, dajmo en aplauz. Noli flip, sick shit. In še en noli flip za zihar, in še en noli flip. Ajde še enega. Skrba ponovil noli flipa. In še enkrat noli flipa. In še enkrat noli flipa. In Fogi isto. Bomba. Torej zdaj sta vsi na L. Imam prav, Matic, tako, vsi so izenačeni. Težak, switch flip, je rekel, I'm gonna switch this bitch up. Alright, Skrba ponavlja switch flip. Skrba je ponovil switch flip s stilom, fuck yes. I Fogi dobil L. Torej Fogi ima dve črke. Oh shit, sick. Noli, ne vem kaj je to, frontside flip, alright. Noli frontside flip. Skrba, kaj bo rekel sudja pravi ponavlja. Fogi dobil tretjo črko, če se ne motim. Ok. Skrba dobil drugo črko, ok. Torej težak vodi. Tako, ne? Ok. Switch backside flip score, s tem je prej Jerry obil, ne, če se ne motim. Ok. A ne, težak je zdaj kazal, tako da ni dobil črke, zdaj kaže Skrba, tako, switch 360. Switch 360 score ponovljen, torej zdaj ima težak drugo črko. Fogi ima 4, ok, Fogi ima 4, sej Matic ima to čez. Matic gleda črke. I switch 360 oli od Skrbe, sick. Fogi ima last try, dej Fogi, come on, za Tituta. I Fogi out. Fogi out, en aplauz za Fogi, ej, dad je iz Ljubljane prišel, fuck yeah. Torej Fogi dobiš tudi nagrado za tretje mesto, tako da ne še id. Alright, tako. Kik je s črkami, Matic? Skrba ima 2. Težak ima 3, ok, Skrba kaže. Fake inward kill, lega, do lume gor. Noro.
Ne, Invaršil je bil. Tako. Ok, Težak je dobil zdaj četrto črko. Težak je dobil četrto črko. Skrba kaže, ima šanso izločiti nasprotnika. Ok, poskus big spin flipa. Skrba je vležal, ampak bo ostal, ni panike. Zdaj kaže Težak. Switch fucking frontside flip, smooth. Ok. Skrba ponavlja. Ok. Ok, Skrba dobil črko. Skrba ima 3 črke. Noli. Evo kontre, noli Invar kill. Ok, kak je s črkami? 4-4, to bo napeto zdaj le. Switch tries. Ok, zdaj bomo videli. Skrba ponavlja, zdaj bo napeto. Imaš to, Skrba. Ok, Skrba ima še en poskus. Ok, dajmo za Skrba en aplauz, ajmo Skrba! Možeš ti to. Ok, dobili smo zmagovalca Game of Lego. Fuck yes! En velik aplauz za Težaka.